2025 kum September 21 ni zingsang nai 10 in ah, Zofi Channel Studio ah zin thupi khat Sia Khual, Pastor Tawng Khan Khual hong hawh thei in, hong om thei in ah, amah pen North Carolina teng hi in ah, North Carolina panin ah gospel vai, Pasian thu vai zong u le nau vai tawh Tulsa khuapi, Zomite khuapi hong hawh laitak tawh kituak ahih manin ah, tua hun pha hun lem metdok in ah Sia Khual tawh hun khat a na gel hi ing in ah, Sia Khual in hun hong pia in hong san theih man nakpi tak lungdam ei Sia Khual. Kei lungdam zaw ing ei. In ah Sia Khual tawh pen ka kitheihna uh sawt mahmah ta, 1999, 2000 khawng pek hi in ah, tua hun a piang nai lo zong om mai thei, tua thungaite in tua khawng a kipanin zong unau bang lian a kingai hi ung in ah, kithuah luatna zong tampi om lo napi in, Kawlte pau le bo ah cih khawng nuntakna tawh kisai haksatna nopna tampi tak kiphut khawm in ah, unau bang a na om khawm hi ung in, amah zong America hong tung in ah, America kimu khawm kik thei in ah, ne khawm dawn khawm in ah, thu kiza in nuam tak in ah om khawm thei ung in, tutung zong zin ding pen kilawm peuhmah in ah, amah zong tuni hong tung petpet ahih man nakpi tak lungdam hang in, Sia Khual tawh pen ka kikup theih ding uh thu tampi tak om in ah, tua tampi tak i gen ma in ah, ci ni in ah, Sia Khual nang le nang tawm khat hong kimeiset lecin, mata hong kigen lecin, i mi saten zong hong thei khin zong om ding, hong thei nai khol lo zong om kha ding ahi ciang, tua khat hehpihna tawh hong kimeiset lecin, U Thang ei mata. Nuam ei le. Masa in kilen phot ni dih ei, lungdam ei, i dan a hun nong piak maw. Kei pen, ka min pen Tawng Khan Khual hi in ah, ka pianna pen Zozang, Kham Zozang maw. Zozang, tua teng pan hi ven ning in ah. Lai Siangtho sang bel Philippines ah man veng maw. Tua khit ciangin ah, innkuan tawh kisai pen, pa pen kumpi nasem hi in ah, Topa hang tawh, pate vang mah tawh, mun tuamtuam na ki-um in ah, mi nam tampi tawh, takpi tawh, thitui mun a om maw. Na kithuah thei, na kimu thei, tua hi in. Pa pen Hliat Sin Mu. He, pa pen Hliat Sin Mu maw. Cin Suan Mang, Pu Cin Suan Mang maw. Tua nung nusia khin. Ka nu pen Pi Cin Ngaih Vung maw. Pi Cin Ngaih Vung. Mah bel tu nang dampih lai. Koi teng a teng? Tamu a teng ung. Oh, Tamu a teng lai. He, Tamu a teng ung. Tua hi in ah. Lungdam peuhmah ei. Tua hong gen nuam ing ei. Hi in ah, hih bang a hun nong piakna dungzui in ah, kei lam pan ka hih thei bang mate. Topa kammal tawh ahi zongin ah, i mi i sa sungah khantoh nading le ki-it nading mah bulphuh ding. Tua thupi sa ing maw, kei bang bel. I Pasian zong itna mah bulphuh a, hih leitungah hong pai a mission hong sem ahih mah bangin i gualzawh nading zong ki-itna mah hi ci in ah, tua teng ken hong gen nuam ing in ah. Tuate, tu laitak lian bel North Carolina, Charlotte ah teng maw. Hi in ah innkuanpih nu tawh, Innkuanpih nu min pen bang hi pak ei ta? Nu Goih Khan Nuam maw. Amah pen Khampatte maw. Oh, Khampatte. Sia, Sia Thang Lian Kap, Sia Thang Lian Kap i nau maw. Nau. Ok, ok. Lungdam ei le. Ei, lungdam ei. Hi in ah, nakpi tak lungdam hang in. Tu in ah thu kidotna lamsang tawm khat a pai hi ni in ah. Kawlgam buai hong kipat a kipan ci ni in ah. I mi i sa sungah buaina tuamtuam hong om kei in ah. Tua tawh kisai in ah tampi takin zong i theihsa om, tampi takin zong bang hang ei ci hiam cih khawng ei zong ngaihsutna tuamtuam ei Kawlte pau le thimin yusa, Mangpau le opinion tuamtuam zong om in cin, nang lam panin ah mata. A bang hang a bang ciang a hih ciang tung thei hiam mata, i mi i sa sungah a lem zong om, a lem khol lo zong om ci mai ni. Tuate pen bang hi ding hiam, bang hang hih ciang tung thei hiam cih nong gen thei dia? Lungdam ei. A masa in bel hih buaina i cih pen ei khang bek hi lo maw. Israel hun pek a Lai Siangtho limtak sim leng buainate na om lua. Tua hi in ah buaina i cih pen ei pat hi lo maw. Tua mah bangin ah Lai Siangtho sungah ama i a phi maw, zong om in ah patauh ding zong hi lo. Buaina om, tuate, tua buaina tungtang pan a Pasian zia tawh i kalsuan le gualzawhna zong om. Mate, tua hi in ah tua pen patauh ding hi lo. Tu laitak ka ngaihsutte bang mu ka hiam cih leh, ei bek hi lo maw. I mi i sa sung bek hi lo. Kawlgam bup ci ni, leitung bup ci ni, kibuai tek e. Ahi hangin ah, i focus ding pen ei unau sanggam sung, i mi i sa sungah maw. I ka et takte, Topa kammal study ka bawlna tungtang pan a ka ngah le Topan hong hopih khat um e. Tua pen Thukhente 21, a neu 25 sungah bang gen hiam cih leh, tua hun lai-in Israel-te sungah kumpi um lo a, amau hoihsak bang ciatin mi khempeuh a gamta uh hi ci. Hi in ah Israel-te i guallelhna khempeuh kilem lohna, guallelhna, tualngiamna pen bang hang hiam cih Mangte pau le a root cause maw. Ei pau in cih leh a thu zungpi pen bang hang hiam cih leh mi khempeuh pen kumpi dan a um maw. A Lai Siangtho in kumpi um lo in ah mi khempeuh in ah ama i ut bang tekin gamta hi cih ciangin ah kei thu, kei zong kumpi ka ve leh cih dan a mi khempeuh a neih hun tawh kituak maw. Tua dan in tu talunga tamin. Dabo Kawlte pau le tu talunga tamin cih dan a maw. Min ba le nga ba le mah hi lo dan maw. Tua dan khawng in ah. Tua bang in ah Israel-te kumpi hi tangthu tomno khat hong gen leng hi. Thukhente sungah a om theihna hi maw. Hih sungah a tawpna hi tawh Thukhente 21, a lian 21 pen a tawpna chapter ve maw. Tuate 25 a tawpna ve maw. Bang hanga Israel sungah hi dan lawmlawm a buai, u le nau zong ki-it zo lo, kilangpan, tuate nu le pa vai up dan zong thangtat mang uh maw. Tua khempeuh pen a conclusion, ama i thukhun a tawpna, ni gung chuk maw. Tua pen bang hang hiam cih leh mi khempeuh in ah tua hun in ah kumpi neih lo. Tuate mi khempeuh a ut bangin ah gamta hi ci. Tua pen hi dan a guallelhna kipatna pen kizahtak mel nei lo, khat le khat bangci dia a pian a lan maw Kawlte pau i le. Tua dan a khat le khat kikum mel lo, kiho mel lo, eima tumtang tek a ki-um tek maw. Senpi kisa ci ni maw. Tua teng hangin ah mi khempeuh a ut bangun gamta kumpi um lo hi ci khat. Tua pen hih leitung i si le sa tawh kumpi a nei lo takpi uh e. Maw, a gam uh a kumpi um lo tawh hanga gam pen bangci dia. Hi zia zua gawp maw. Tua hi ci. Tua pen Topa in ah hong telsakna khat ah a nih veina hi ka lungngaih kik takteh. Ken kong cih takteh ci. Maw, Topa hong hopihna khat ah. Hong hopih cih teh pawlkhat in ah a aw tawh vung ciang hopih hi cih dan a pawlkhat in Pasian hopih cih hong sang nuam lo ve maw. Tua dan hong hopih i cih takteh geten a na sum mah in thu gen ei i cih teh a sum pen hong pau kei sam lo ve maw. A sum pen kei dollar 100 i ngei, kei dollar cih dan khat a pau hi lo in ah a sum i thuneihna thu i gen maw. Tua dan Topa in hong hopih i cih teh direct a voice tawh hi lo in ah tua i sung lam pan mate hi ama kammal tungtang a thu hong muhsak thu maw. Tua gen hi a ngei. Tua tomno khat i gen masak kei leh a bang, hi pa Pasian in hopih zen nei hiam cih khawng khat um thei cia maw. In ah a nihna leuleu tua pen koici muh ka hiam cih leh tua le kumpi i nei hia le nei ve mate. I kumpi kua, kumpite kumpi, tote Topa ve. Tua pen Jesu Khazih hi ve. A tua bang hang a hi teng kitei tam. Kumpi um lo ci ve. Maw, tua pen tua hun lai ci mai ni. Yang tu laitak lian muh thei si le sa kumpi nei kei mah hang e. Ai hang, ei thu um mite, kumpite kumpi, tote Topa Khazih i sungah, tokhum tungah, kumpi tokhum tungah a tut takpi le kitei tam ci bang thei lo ding. Bang hang, kumpi pan thu hong nei ve. Maw, tua le, hei, na sanggam hi, na u hi, na nau hi, tua pen Pasian Jesu zia ve maw. Mawhna kimaisak ding Jesu zia ve maw. A hia le, na it in Jesu zia ve maw. Na galte na it in hi lai ve maw. A dang tak uh le tui na pian maw. Cih khawng hi lai ciangah. Tua Jesu kumpite kumpi, tote Topa, ei thu um mite, u le naute kong it, sanggam Khazih sungah siangtakin hong gen ngam ing. I gam i khantoh nop le maw, Khazih kumpite kumpi, tote Topa pen i lungsim to kumpipa tokhum tungah tusak le kilemna om ding hi. Tua pen hong gen ngam ing. Tua khat hong gen thei ing maw. Tua khat hong gen thei ing. Hi mai. Kilemna pen a kideih tak hi mai in ah, leitung mun khempeuh ah tu hun tak ciang kilemna mah kilunggulh. Ahi zonga kilemna sang kilem lohna pen hong tam semsem ci mai ni. In tua zong thu khat ci ni in ah, a diakdiak in ah, kilemna mah tawh zong a kizawi tawn veve. I minam sungah, denai gen dan i misa sungah zong, hih ci zia zua kei tua pen kumpi kician i neih loh man. Mah tawh. Kumpi cih tak ciang zong leitung kumpi zong thu khat ci ni in ah. Kha lamah vantung kumpi khat kician khat. i vekpi in ah khat nei khawm le hang tua hi leh tampi tak kithutuahna le kipumkhatna om thei ding cih khat maw taw. Tua khat hi in ah, tu in ah thu nihna hong dong kik nuam ing in ah kilemna lamsang thei ta hang in, i mi i sa sungah, i minam sungah kipumkhatna zong pen kisam mahmah le kilawm, kei bang kisam a lo thei lo thu. A lo thei lo thu. Tua hi in ah, a Chin pyine buppi zong bel zai lo liang in ah, ei pau le ham a kithei maw taw. Unau sanggamte, a tengkhawmte, zi le ta, u le nau, sung le pua kineite, bangci bang hi leh ei kipumkhat kik thei ding hiam maw taw. Tu in ah kisia gawp kei hang in ah, kigal gawp kei hang cih bel zong hi kei, ahi hang in ah i kizop zia, i kizop zah ding, i kipumkhat zah ding, kithuhual zah ding, kithuhual thei lo hi tak ciang in ah bang kici leh tua pen hong hoih ding hiam maw taw, kipumkhat kik thei ding hiam cih khat nang muhna, Lai Siangtho tungtawnin ahi zongin, mimal muhna tungtawnin ahi zong gen kik thei lecin ut hang ei. Lungdam ing ei, lungdam ing ei, hih nong dot pen thupi ka sak mahmah. Hi in ah, den a bel hong uk kumpi maw, tua nei leng Jesu in hong uk peuh leh itna i neih loh phamawh maw. Nihna ei lam panin ah, den a na cih mah bang, koici leh kipumkhat thei ding ci in ah, Israel-te mah base ni maw, ei thu um mite ta. Israel-te zong tua panin ah, unau sanggam hi napi in ah Judah mah um, Israel mah um, Benjamin mah um, kido ngekngek, kithat ngekngek uh maw. Tua pen amau i a phattuam lawhna pen bang hiam cih leh, supna vive piang e. Supna vive piang i ciah a galten sal a man, bawlsia, a innte uh kihal, a lote uh kihal. Hi in ah, a kilem lohna i a metlawh i ci diam maw. Pen bang hiam cih leh, mite i khut nei ah, mite simmawh ah, amau zong khangto lo, tuate mite sal zong tang a ve. In, Israel i tangthute maw. Tuate gentehna in ah, David bang galhang mahmah, siam mahmah maw. Tua sung panin ah Saul kumpipa ding ah, a gam ei dan hi leh, a chief commander ve maw. Tua pen limtak a, a gal a zawhpihpa pen lungdampih in ah, pom ziau ding in ah, galte do leh kuamah zawh ding hi lo napi in kihazatna hong lut maw. Kihazatna hong lut. Tua pen kihazatna lut he. Tua zong hi in, tua mun lian ah, a tom hong kum sai leng in ah. A mipi nautang, nupite ci hiam maw, bang hiam maw, a Lai Siangtho sungah zong kigelh pen. David gal do in ah, gal zo hong ciah tak ciang ah, Saul in a tul, a tul maw taw. David in a then, a then maw taw. David in a then, a then ci mawk ahih ciang ah, David zong bel nuam sam ven cin a hiang kumpi sem pagia gua pen om mawk ahih ciang ah. Ya, commander pa in a then kei pen a tul bek cih khat lungsim pen lut ding hi ta hi maw. A lut kei zong a, a numei naupang mipite in tua gen mawk ahih ciang ah. Maw taw, mipite i payoga zong pha lo hi kici thei lo maw taw. A ve le, a ve le. Hi in ah, tua thupi mahmah thu khat hi. Siatna khempeuh hong kipatna zungpi e tua maw, gam sungah maw. Tua in ah lam khat lam panin ah, a galzopa zong man mah e maw. Ahi ta teuh zong in ah a tungah kumpipa om. Tate den a na cih mah mipite lam panin zong pau le ham a thupi zia khat mate, tua kimu thei mate, musak ci. Bang hang hiam cih leh, kumpipa hi buang sam a, kumpipa pen a nei a pa sangin ah bang ci ding a, gal siam lo zaw tawh kibang ta e maw. Tua pen lam khat lam panin ah, taktak a, ahi phial, ahi a ve maw, David siam zaw mah e, ahi hang tua pen paukhiat ding kammal hi lo hi. Tua khat mu ngei mate. In ah tua, a kuan tawh tawh kibang e. Tua ahih ciang a lawmpa zong tua panin ah, hazatna lungtang lut maw. Tua mipi lam pan pau le ham. A diakdiakin tu bang hun bang media khit ciang maw. Kidawm ni, tua pen hih tungtang a kimu maw. In ah, ei hangin ah, bang ci dia, man ta teuh le zong, a man khempeuh pen pau ding kilawm le kilawm lo ci khat um ei mate. Phattuam om hiam, phattuam na om hiam. Hi na bang ciang tun ding maw, hi kigen kha leng ci thu i ngaihsut ding kisam sa hi. Nihna ah, Saul kumpipa lam pan zongin ah, tua a siam khat takpi le a gal siam takpi le ama gam hong kepsak pa, gal a zawhpih pa pen, aw, lungdampih le tua picinna, makai picinna lungsim kisam maw. Aw, ahi mah ahi, hih pen David um kei mawk le cih lamin sang le hih ciang tung lo ding e maw. Tua sang lo in ah, hih peuhmah in ah, kumpi tokhum Hong tuhkhia ding ahi ciang. Hong tuhkhia mawk lo dia hi dan a bang a bat mawk te cih dan khat om maw. Tua in ah Saul lam panin ah zong kei muhna keten ah i mi i sa sungah hi a ve i lelh mahmah maw. A siam khat om le zong hi in ah thugen siam khat om le lawm nang kei sangin ah thugen siam zaw ve tawh kici ngam lel ding e maw. In ah tua pen a taktakin ah a Lai Siangtho le a Pasian zia thei leng. Tu in ah nang i Satan pen kei kiangah nong gen a lawm nang geten a thugen tawh kisai maw. Nang hong gen sin aw lawm ciah tua kei i gen tungtang pan a gupkhiatna thu ci ni maw. Ka gen pen nang a ding nong vangam ah Satan um veve ve. I mi sa lungsim ah tua pen kei hi nawn kei kha leng cih that, bang ci ding a, ei le ei kineu muh kha e maw, patauhna lungsim nei kha tua hangin ah Saul in dong tua pen tua na hi kei leh maw. Tuate tua pen Israel pen gam pen bang hanga hizah a dongah kitei tam hiam cih leh tua hazatna le kimuan lohna lungsim hong um takte i mi i sa sungah tua hong, i mi i sa sung dong tua hi pah lel. Pawlpi sungah tua i khanto zah dih i khanto lohna pen hazatna le patauhna mate. Tua hanga Lai Siangtho mahmah in zong Pasian in ah eite pen launa lungtang pia lo maw. Tua ci ngiat a Timote sungah maw. Tua hi in ah tua danin mu ing tua i ciangin ah hih dena nong dot tawh kisai in ah khatna pen man mah e a hiang hih tangpi tangta mipite in hih pau kha mawk leng ka mi ka sa sungah makaite sungah ki-itna kilemna a piangsak zo diam. Tua kei leh a susia kha diam cih pen tangpi tangta in ah tua kam i kidok ding kisamsa hi. Nihna ah ahi takpi thu ahi teh Saul in dong David pen aw hih pa um kei leh ka tokhum um nawn lo dih hi mawk a cin mu thei lel leh maw. Tua ahi takpi leh hoih sa hi. A thumna ah tua teng pen patauhna le launa tawh kithuah tak ciangin ah David zong sum, Saul zong sum, tuate Israel mibup zong sum maw. Tua in ah kihazatna le patauhna hangin ah tuni in ah ute naute i ngaihsut thei dingin ah i vekpi a dingah i metna om lo hi. Tua khat pen hi, Topa kammal i lungngaihna mate nong dotna question pan maw tua mukhia nge leh. Lungdam ei. In ah a tawpna a thumna hong dong ning in ah tua tawh kisai pen din in ah kipumkhatna mah zong manpha ding ahi ciang cih khat i a thu in ah i theih tek hi in ah ahi zong tua i leh a kipumkhat zo bang hi zenzen le hang maw tawh. Bang ciang taktak phattuamna om thei ding hiam? A leitung thu in ah koi ciang phattuamna om thei ding a, a vantung thu a zong maw tawh phattuamna om ding ahi ciang leitungte pen mihingte pen ci mai ni in ah a ki selfish ei angsung vive mah kingaihsun hi lel in ah kei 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 cih vive mah tawh kinungta hi ni neu a kipan in ah tua hi in ah a kei cih pen hong liatluat ciang a nuam lo le a hoih lo bek hi in tua i tak ciang hih kipumkhatna i ngah manin ah hong om manin ah maw tawh kei a dingin ah maw tawh ei a dingin ah bang phattuamna om ding hiam? A tawpna a zaizawn gen leng mi khempeuh a dingin ah phattuamna bang om thei ding hiam kipumkhat manin ah cih khat, Lai Siangtho tungtawn ahi zong kim le pam thu le la leitung thu na ngaihsutna tungtawn panin ah tua hong gensak thei le cin ut lai hang ei. Lungdam ei, lungdam ei. Tua i pai ma deuh in ah dena a khatna bel kumpi um lo ciang kitei tam mang maw. Tua pen Jesu in ah i lungtang hong uk lo. Tua dong pa kha ven cin. A nihna dena nong cih mah bangin ah Saul le David vai tawh maw. Patauhna le kipahtawi nop lohna le launa teng hangin ah David zong sum galtai a nuntakna tampi tak sung galtai kawikawi maw. Saul kumpipa zong lungnuam thei lo a tawpnate amah le amah kithat dong cianga piangin ah Israel mi khempeuh zong mi i gala om maw, mi i simmawh nuainet a om. Tua pen bang hang hiam cih leh khat le khat kipahtawi nuam lo. Patauhna le hazatna maw. Tua i bangci dia a cute yau mu maw. Consequences ci ni maw. Hi in ah tua mai in ah tua bang dena na cih mah bang tua pumkhatna hong suak theih nadingin ah bang piang hiam cih leh Saul kumpipa lah hong si ta e. A David kumpipa lah a gamtai kawikawina panin ah tua panin ah thu ngaihsun thei Israel kum tamte ci ni maw. Hi uhamte maw. Uham dena na cih banga uham le thudot tak maw hun khat. Uhamte na uhamte i cihte pen amau nuntakna pen sanga sin thei lo hunpi khat pen amau i phut khia maw. Tua tung pana ngah uh pen manpha mahmah hi. Tua ten bang mu hiam cih leh hih pen i kilem lo hang. Maw, bang hang kilem lo, unau tanghial. Maw, unau khat i tanghial pen kilem lo. Tua ta aman bang ngaihsun kei hiam cih leh, Samuel nihna a lian 5 a neu 1 sungah, tua ciangin Israel minam khempeuh Hebron David kiangah hong pai-in, en in, kote pen nangma guh le nangma sa ka hi uh hi, hong ci mawk e. Tua leh, dena uham i cih Israel te khempeuh nidanga a kido kei maw, a beh tawh kido ve, a Benjamin a tuam, a Judah a tuam, a Israel a tuam cih dana kido den kei uh e. Heng tua teng kidona mi saltang in ah, bangci dia, suplawh dikdek ci ni maw. Tua panin ah koi ci dana hong kimuhkhiat ciangah Israel ci hong thang vangvang. Solomon ci hong thang vangvang. Maw, Israel gam ci hong thang vangvang. Solomon pilna cihte hong thang vangvang. A hauhnate hong thang vangvang na thu pen bang mukhia hiam cih leh, tua uhamte in ah, a om lai Israel mite in ah David kiang pai in ah, bangci a leh, tua ciangin Israel minam khempeuh Hebron a David kiangah hong pai-in, en in, kote pen na guh le na tang ka hi uh hi ci. Tua leh nambat khat sungah, khantohna pen koi pan a hong pai hiam cih leh, eite pen, nang kei pen, sanggam aw, ka guh ka tang na hi maw, nong cih thei ding kisam. Ken zong, sanggam aw, Mangpi aw, ka nau na hi aw, ka guh na hi aw, ka tang na hi aw, ka si ka sa na hi aw, i kici thei ding kisam. Tua pan a hong bang khat tak ciangin a bang piang hiam cih leh, Israel ten hau tuan nai lo hi. Galvan zong nei tuan lo hi. Pilna zong nei lo hi. Nei pah tuan lo. Nei pah lo hi. Lungah nei lo hi lel. Yang hi unau hi vele ci hong khang lo in ah tua teng David in i mah vele ci in ah kumpi tuamtuam hong om nawn lo maw. David bek mah hong kah tawh. Tua ciangin ah bum khat hong suak takteh, hun khat lai-a sal a a man, a minthang vangvang Babylon gam cihte maw, tua khit teh Nebuchadnezzar cihte maw, Egypt cihte a vanglian mahmah i ven. Israel te sana, tua teng khempeuh dismiss. A min zong kiza nawn bek lo. In ah bang teng thang, Israel te i gam hoihna, Israel te Solomon te pilna, a hauhna pen gam tuamtuam pan a en ding le bangci ding a, hih thu a va sin ding a hong pai ngiat hi. Pilna thungai. Thungai ding. Tua bang tong kuan kei ven maw. Kuan in ah bangci lai leh, ama i up zah sangin tampi tak in ah na thupi zaw hi ci lai hi. Ci mawk a ve maw. Ama i upmawhna pen, gentehna in ah a sumin gen ni, billion 1 nei ding a a tuat e. Solomon pen na hi lo, a billion 100 na nei lai mawk ci. Ama up zawh lo dong ciang lamdang lai hi ci. Tua leh i gen nop thu pen ute naute bang hiam cih leh, i minam sungah maw, i khanto nop takpi leh, thauvih thautang zong hi masa khol ko lo hi. Sum le pai zong hi masa lo hi. Pilna siamna zong hi masa lo hi. Khat le khat, aw, nang pen ka guh ka tang, ka si ka sa na hi hi ci a i ki-it masa himhim ding tua pen Topa kammal tungtangin ah tunin Topa nong hopih hi. Manpha kisa ngiat ding. Amen. Amen. Tua thupi hi. Hi na, tua pan a hong pai tak ciangin a bang hong piang a leh, Salan 133 sungah en un, unaute maw, pum, hih kithutuak a hong om takteh ci ta e maw. Tua leh ama i a thusim pen bang, kithutuak a hong tutkhawm, hong tenkhawm, version tuamtuam maw. Khat ah tukhawm ci, tukhawm thupi mahmah e. Nang le kei tukhawm lo in a thu kikum kei mawk leng bang ci khanto ding. Tuni a i gen nop teng i tutkhawm ciang piang thei pan hi pen. Tua i pah pen tukhawm. Tengkhawm zong thupi mah e. Teng, communication om mel lo in a hih zau ten bang leng bang ci khanto ding. Amate tengkhawm. Tua version zong dictionary. Tua te tukhawm in a ci, hong om takteh bangzah in etlawm hiam ci. Aaron lutang pan a, a kibuakkhia sathau maw, hih a khamul a luang in a, hih a puan a, a khe a ci ve maw. Tua leh, tua tawh kibang hi ci. Nihna leuleu a Hebron pan a, nel mahmah ci. Nel mahmah cihte bang. Biakna nuam ngiat, biakpiakna nuam ngiat. Kikhawm in a keu kei hi nawn lo. Va kikhawm in a kisuakta ngiat. Kha lamah maw. Nuamsa ngiat e. Tua thupha hong luang. Nihna ah, Hermon mual pan a, a kia tua, Hermon. Hermon maw, tua pen daitui tawh kibang ci. Tua leh, tua lai in a Israel gam i et takteh amah a sehnel gam e maw. Tua mualtung pan a daitui dai zingsang ciang a keu kei nung sa leh daitui na om e ciang a no dildel in a tua pan a lopate maw. Tuate pen eng dildel ci mawk leh. Tua leh i cihnopna a bang, lopate eng dildel leite bang ci ding a, sup ci ci ni maw Kawl pau in. In a, tua ciang a bang ding a hoih pa leh leite hoih mahmah ci leh. Khaici i vawh nak le po in a nuntakna an kikham. Tua le unity, kipumkhatna i a gah pen bang hiam cih leh Topa lungkim. Topa lungkim takteh kha lam ah zong nelsak. Nek le dawn, tel le sin. Maw, silh, maw. Silh le ten. Tua teng khempeuh. Ci mai leng van thupha, lei thupha. Kingah ta ve. Tua i kipumkhatna thu. Maw. Tua le hih teng khempeuh en kik ni ci leng. Khatna ah, bang hang a kitei tam? I lungsim sungah Jesu ki-uksak lo. Kumpi nei lo. A hiang tuni in ah, ei thu um mite hiang. Kumpipa hi a, kumpite kumpi, tote Topa. I lungtang sungah tokhum, kumpi tokhum ah to, tusak le. Nang le kei i ki-it lo nading thu um kei ei lo. Ci ngam ing ei. Tuate nihna, tua banga hong nei takte bang piang hiam cih leh, khat le khat, aw, hih ka sanggam hi lo maw, nang ka sanggam na ve leh, ci-in hong kitheih tak ciangin ah, Topa lungkim maw, Topa lungkim in ah, hauh masak kul lo, pil masak kul lo, nei masak kul lo. Ki-it ngiat ding. Ka sanggam hi ci ei, ka nau hi ci ei, ka u hi ci ei, ka beh hi ci ei. Ei teng pen a lo thei lote hiang hi ci, kitel ngiat ding. Nihna tawh hong pai maw. Tua dan ah, aw, hih dan ah a Israel te a supna panin ah, ei hih pen ka sanggam, ei teng pen unau hi hang ci-a hong kitel tak uh teh, ahi mah ve leh cih ciangin ah, kilemna hong piangin ah, tua kilemna kipumkhatna i a gah pen bang, nambat khat Pasian lungdam e. Ngaihsun ve, innkuan sung khat ah, i sanggamte, i ute, i naute tawh kitawng den kei leh, i nute lungtang na mahmah ding ve. Teicha ve, maw, kician mahmah ve tua pen. Bang hang, i nu i pa nang, i nu i pa hong it mah bangin ah, na nau khat dong a itna kikim hi ve. Telte mate. I nu in i pate in ah, i naute a suak ding zong amau zong kha kua mah na pai maw, na gentheihpih. Nang zong kei zong kha kua mah, i u ahi zong, i nau zong kha kua mah. Amaute pesan muh pen, a piakkhiatna, a gimna, a tawlna, a kibang. Tua ciang amah i muhna a vek a manpha e. Tua ciangah u le nau khat le khat manpha i kisak teh i nu i pa lungdam e. I nu i pa lungdam le nu le pa lungdam sak himhim le Topa i khut in hong lawng ta e. Thupha hong kai maw. Tua hi pah lel ve. Tua hi manin ahi a, u le nau hi ci i kitheihna ka ahi leh Topa lungdam. Topa lungdam takte bang biakpiakna zong sathau nilh in ah nel dimdem maw. Nel mahmah. Tuate van thupha, lei thupha Topa nong pia hi. Ina tu laitak a vekin ah hi ci et kak ni ci leng. Khatna kumpi Topa Jesu i lungtangah tokhum tungah tusak tek ni. Nihna u le nau i hihna, ka si hi teh, ka sa hi teh, ka guh ka tang hi teh, ci-in ah kitel ni. No, tua tawh kikaikhawm kik ni. Thumna ah tua bang a i nuntak leh nambat khat Lai Siangtho in ci a, thupha pen koi pan hong luang a ci leh unau bangah a tutkhawm teh, a tenkhawm tak teh ci bek ahih cianga tua khat le khat unau bangah tua dana i um thei nak leh Topa lungdam in ah van thupha maw, hong pia ding, lei thupha, hauhna, pilna, siamna khempeuh zong piak thawh ding hi ci-in ah tuni in ah kei muhna tungtang le nang i nong dotna ahi thei bangin ah hi teng mate, ken tha hong pia nuam ing ah lungdam mahmah i hi dan a hun nong piak mate. Na sel lua kei bang bel lungdam mahmah ing e. Tha ngah peuhmah ing e. A za u le naute zong Topan a sangsiam ning le ka pau kitel bial bawl lo hangin ah hong na telsak un la, Topan hong lawng ta hi uh ci ning e. Thupha maw. Hi hen aw le, lungdam ei le, Topan thupha hong pia hen aw. Amen, amen. Amen.